Ebi yaabigamba obu yaaba naabuganaho n'abanyamakuru omuri Kyadondo, Kampala, okugaaniira aha bafeera abarikuteerera abaine emishango barikubaraganisa ngu nibaija kusinga emanja ezi baatwire omu kakiiko ka NRM Tribunal bwanyima y'okusingwa akaruuru ak'okukwata ebendera ya NRM. Ku ky'obufere mbiwulidde nti waliyo abantu eyo babuulira oba abateekamu emisango nti nja kwogera ne gundi jangu ewange mumanyi nja kwogera naye, abo bonna bafere, abo bonna bafere. Balooya abali ku kakiiko kano bonna ba buvunaanyizibwa ba bwesimbu. Omuntu yenna ayagala kwogera nabo ajja kuba nga abalimba nti kayungirizi, nti akola bwa kayungirizi oyo abalimba. Obwa hati baasya emanja zirikurenga 120 kandi haine abaahaireyo okutabaaza kwabo. Olwaleero ndowooza werunakomera tujja kuba nga tuwuliriza emisango 120 egiva mu kulonda okwo. Tubaddemu mu egyo 120 mulimu nga emisango nga 12 egyagatiddwa gy'osanga nti emisango gyonna giva mu constituency emu oba mu kalulu ke kamu, egyo tugigata mu kifo ky'ogireka nga giri split. Mulimu n'emirala nga kkumi, 15 awo abantu gye bakoze ki, gye bagambye nti aa kati ebyavudde mu kulonda kati tubikiriza, omusango tuguvuddeko. Hariho bamwe omu batwire emishango omu kakiiko aka abu twagambaho nabo. Tinkureeba ahabw'enki baadeclaringire omuntu atari flag bearer. So baatuhurikiza kwonka ekyarugamu eky'omutaano, ou baadeclaringire we yaagira ngu egyo emyanya tibarataire karuuru, ngu nikyo bataragiteereiremu kandi ekiri ekishuba. Nookimanya ngu Nyamutiyobera Central Cell ekateera akaruuru kaingi kandi n'abashaija baakabara, n'abakazi baakabara, forms baazisayininga. Of course akaruuru tukakasinga n'oburuuru bwingi kwonka ou naayeyesimbire nawe ya petitioninga so obu twatwizire kuhurira ebi ya petitioninga kandi kurugiirira oku tureebire petition ye na n'ebi yaagamba aha tihaine evidence ei yaareeta tihariho kishuba mbwenu Ninteekateeka ngu tribunal neeza kukora omurimo gwayo. Twapurezentingayo obujurizi obu twaba twine n'ebi baatushaba byona twabibaheereza kandi n'ebindi ebi baatushaba nituza kubibaheereza. Nyine amatsiko ngu tribunal egi neeza kuturamura omu buteeka kandi eki nkuteekateeka ngu nibaza kukikora gye munonga. Akakiiko aka nikagumizamu kuhurira emanja ezindi okuhitsya ebiro bina by'okwezi kwa munaana omwaka ogu. Amakuru aga gashakwa Jimmy Muhumuza.